Guna menaken kebaktinta i bas paksa enda, mari ras lebe kita erpengendes man Tuhan arah pertotonta, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur ku adepenNdu si badia. Tuhu-tuhu igejap kami keleng lias ate Tuhan, si tetap nemani, si ngarak-ngarak kami seh i bas paksa enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, ate kami menaken kebaktin guna pos PI i Jepang. Bapa si ni Surga, Kam si masu-masu kebaktin kami enda. Gelah alu bage o Bapa, kerina kari acara kami erdalan alu mehuli. Ertoto kami kerna pendeta kami, si mbabai kami, si nehken kataNdu i bas paksa enda. Keliat mergana, Kam si masu-masu ia, gelah alu bage o Tuhan, iturikenna kerna kebenaren kata Tuhan, sentudu ras peraten Tuhan. I je nari kerina kami si muat bagin i bas paksa enda, si ermomo bage pe song leader ras organis kami, bage pe ras si mbabai kami i bas nehken puji-pujin, bage pe operator kami i bas paksa enda. Tuhan si masu-masusa kerinana, gelah alu bage o Tuhan, kebaktin kami enda kari banci erdalan alu mehuli. I je nari kerina peserta i bas paksa enda pe, Tuhan si masu-masusa kerina guna banci ia ndengkehken kerna kebenaren kata Tuhan, sentudu ras peratenNdu. I je nari Kam si ermulia i bas kerina si ilakoken kami i bas paksa enda. Enda me toto sembah kami, isehken kami man baNdu, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Endesken kami. Shalom ras mejuah-juah. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena, kebaktin live streaming Pos PI Jepang Minggu 26 Juli 2026. Teremna si ngikuti kebaktin Minggu 19 Juli 2026, via Zoom 40 kalak, live streaming 80 kalak. Kolekte 740.000. Pelayan kebaktin wari enda GBKP Runggun Jalan Katepul, Klasis Kabenjahe 3 Panah. Pelayan kebaktin minggu si reh e me GBKP Runggun Korpri Klasis Berastagi. Pengkhotbah minggu si reh Pendeta Sinar Rehagan Tabarus, Pendeta Tugas Khusus Unit Teologi Moderamen GBKP. Seh i jenda momonta, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 85 tahun GBKP Njayo. Selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan harus tetap mpelimbarui diri gelah reh ngasupna mpelimbarui kegeluhen doni enda. Mari dage sipesikap pusuh ukurta gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata. Mari sipuji Tuhan arah ende-endenta. I bas gelar Dibata Bapa si njayam gereja, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalanen gerejaNa. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si ngkawali peberkat ras perpulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Situhuna enggo cukup kesempaten man bandu, gelah banci kam jadi guru. Tapi seh asa genduari perlu denga kam iajari i bas bena-benana nari kerna ajaren-ajaren Dibata. Langa bo kam man nakan keras, tapi minem susu denga nge kam. Heber bindu 5 ayat 12. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras ka kita rende ndai. Berita perbahanen Dibata nandangi gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin alu ras ka kita rende. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemerena si pelain-lain man bandu, gelah reh tambahna gegehndu maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia ipakekenndu pemere Dibata e jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Paksa teneng sibengketi. Dibata enggo njujurken erbage-bage si mehuli man bandu, gelah kam jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake geluhta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejana? Bengket ka kita ku bas paksa teneng. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku kami, Tuhan, langa gegehi kami makeken pemereNdu guna kiniulinNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu, melance perdalanen gerejaNdu, erkiteken kurangna kepentaren kami. O Tuhan, alemi min kami. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ras ka kita rende. Berita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa ngakuken dosa-dosana. Selaku pesuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu. Nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata, si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Tuhan ras ka kita rende. Ope kita ngogeken Kata Dibata, mari sidengkehken sada puji-pujin man Tuhan i bas Moria Runggun Jalan Katapul nari. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata bas bagin si pemena, Kata Dibata si isikapken guna jadi bahan ogenta, ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 17, siogeken kari ayat 10, seh kari ku bas ayat 15. Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 17, ayat 10 seh 15, bagenda nina Kata Dibata. Kenca wari enggo gelap, perpulungen Tesalonika minter nuruh Paulus ras Silas berkat ku Berea. Kenca seh i Berea, lawes ia ku rumah pertoton kalak Jahudi. Ulin ukur kalak Jahudi si i kuta Berea asangken kalak Jahudi si i kuta Tesalonika. Kalak Jahudi si i kuta Berea mesikel kal megiken kai si ikataken Paulus. Tep-tep wari ipelajarina Pustaka Si Badia, pepayona ntah tuhu kin si iajarken Paulus e. Nterem kalak si i je jadi tek. I bas si e nterem pe kalak Junani subuk dilaki bage pe diberu-diberu si ihamati kalak. Tapi kenca ibegi kalak Jahudi si ringan i Tesalonika maka i Berea pe enggo iberitaken Paulus Kata Dibata, reh ia ku Berea. Iajuk-ajukna kalak si nterem gelah ngguntari. E maka minter isuruh perpulungen e Paulus lawes ku pelabuhen. Silas ras Timotius tading i Berea. Piga-piga kalak anggota perpulungen e nemani Paulus seh ku Aten, jenari mulihken ia ku Berea, alu maba tenah i bas Paulus nari, gelah Silas ras Timotius pedas reh ndahi ia. Sehna i jenda ogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Malem kel ate kami, Tuhan Dibata Bapa si perkeleng, si enggo ngarak-ngarak perdalanen gerejaNdu GBKP, i ja, i bas tanggal 23 Juli 1941, 85 tahun si lepas, GBKP njayo arah pelayanen-pelayanen si gelgel ilakoken Zending, ras nggejap kel kami uga pengarak-ngarak Tuhan, seh maka wari enda GBKP banci tetap hadir melayani i tengah-tengah perpulungenNdu. Khususna pe, enggo ka kami banci melayani kerina anak-anakNdu si iberekenNdu kesempaten erdahin i seputaren Jepang. E maka Tuhan, wari enda ate kami megiken kataNdu. Pasu-pasu kami kerina, gelah ngasup kami kari ngangkai sura-suraNdu si ateNdu ipesehndu man kami, gelah arah kataNdu e kari nambahi gegeh, nambahi semangat, nambahi pengertin man kami kerinana. Sampati anakNdu si pakeNdu mpeseh kata enda, pakeken ia guna nuriken kebenaren kataNdu. Bas Jesus Kristus dengkehken kami kataNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, bahan khotbahta si enggo isikapken man banta ibuat i bas Kitab Bilangen bindu 14, Bilangen bindu 14, siogeken kari ayat 5 seh kari ku bas ayat 10. Bilangen bindu 14 ayat 5 seh ku bas ayat 10, bagenda nina Kata Dibata. Kenca bage erjimpuh Musa ras Harun i lebe-lebe bangsa e kerina, ayona seh ku taneh. Janah Josua anak Nun ras Kaleb anak Jepune, dua kalak i bas mata-mata e, ncengken uisna perban cedana atena. Jenari nina man bangsa e, "Negeri si iselidiki kami tuhu-tuhu sada negeri si seh kal ulina. Adi ngena ate Tuhan man banta, la banci la ibabaina kita ku je, jenari iberekenNa man banta negeri si mehuli ras si mehumur e. Ola lawan Tuhan, janah ola mbiar man kalak si ringan i bas negeri e. La banci lang sukah siakap naluken ia. Tuhan kap ras kita, janah enggo italukenNa dibata-dibata si engkawali ia kerina. E maka, ola mbiar." Kerina perpulungen e ngancam Josua ras Kaleb, ibenterina atena alu batu. Tapi rempet idah bangsa e sinalsal terang kerehen Tuhan, mbincar i babo kemah perjumpan e. Sehna i jenda kekelengen Tuhan, tema si enggo isikapken man banta kerina, e me tetap ukur i bas Tuhan. Mejuah-juah lebe man banta kerinana. Ya, sapa kami ka pe kam kekelengen kami si genduari sangana i Jepang. Aku ndai kukutik-kutik saja bas Google e, ntah pas kari, pas nge dilang kari ajarindu aku me bage. Nina ndai jenda dingataken selamat hari Minggu, yoi ni hi yobi o. Selamat hari Minggu. Pas nge, adi lang kari, kari katakenndu bas kolom chat, kari pekena kami. Gua pe kari ntah khotbah denga ka nge kari ateku. Sekali nari ya, ntah erpasna kari, yoi nichi yobi o. Kayak kira-kira. Selamat hari Minggu. Bage nina Google. Google nge ngataken sai. Kekelengen Tuhan, wari enda kita bengket ku bas kebaktin Minggu GBKP Njayo. Njayo e, e me kemandirian, mandiri. Engkai maka e iban jadi sada peringeten? Sebab waktu GBKP ilayani zending, i bas situasi sekitaran tahun 1940 ku 1941, sieteh je uga terjadi pergolaken, peperangen si melibatken, ya, Belanda, Eropa sekitar, ras tentu negara-negara si deban, termasuk Jepang pe lit i je. Ras erkiteken situasi si ndai, GBKP la banci lang harus imandiriken erkiteken situasi si semakin sulit paksa si ndai. Situasi semakin sulit. E maka i bas situasi si sulit e, iban me sidang sinode si pemena i bas GBKP, ras i bas sidang sinode ndai, tanggal 21 seh 23 Juli 1941, i jem pertama iputusken piga-piga hal. Si pertama jem lit gelarna GBKP enda. Iputusken maka gelar gereja si e ilayani iban gelarna GBKP, e iputusken i je Gereja Batak Karo Protestan, e maka iban ka tata gereja guna ngaturken perdalanen kegeluhen GBKP, tapi je berbahasa Belanda denga, lalu iban ka pe liturgi-liturgi rikutken kebutuhen paksa si ndai. 1941 e bukan masa yang terlalu baik sebenarnya. Sebab GBKP njayona lenga bo siap. Secara sumber daya waktu si ndai dua denga pendeta GBKP si dung sekolah i Sipaholon nari. Sada merga Sitepu, sada merga Tarigan, ras tentu masih sangat muda waktu si ndai. Lenga bo banci kataken matang, tapi bage merkiteken njayo, ya, dipaksa untuk terus menjadi matang. 31 denga je jumlah guru agama. Piga-piga jemaat si, ya, ermeriah ukur jadi guru agama, lit kang memang enggo pertua diaken, em ipada-padai, em iberdayaken guna menerusken GBKP. Menerusken GBKP. E maka bas perdalanenna luar biasa nge. Sangat luar biasa. Pergeraken si lakoken dengan sumber daya yang sedikit, apalagi umpamana zaman-zaman agresi, i ja melala kuta-kuta pe itutung, e maka melala perpulungen e ngungsi, i je mulai lit PJJ e. Bagem sejarah ngatakenca. Jadi perpulungen e sanga ia ngungsi tengah kerangen ah, cakap-cakap ia. Ingetndu denga khotbah pendeta 6 bulan si lewat nina, ndeka menarik e. Enda ras katepul kami sangana. Ia kin pe sungkun sekali, ingetndu denga khotbah pendetata pagi-pagi ndai, nina. Banci enggo lupa. Ise pendetana pe lanai ingetna, banci bage. Pe banci lanai. Ise khotbah? Ia, bage ka ndai pendeta mulih je nari enggo ka marananken ka kai bengkau lanai bo inget," nina bage. Kam pe ya, semogalah bage kal ya, kekelengen kami si Jepang, semoga ise pendetandu khotbah minggu si lewat, ingetndu denga bage kira-kira. Menarik. Jemaat waktu itu ingat sekali apa khotbah-khotbah pendeta, lalu itu direspon dengan penggejapen. Maka labo piga lit gereja yang punya kebiasaan nuriken penggejapen. Hanya GBKP yang memang dilatih terbiasa nuriken penggejapen. E kap maka kalak GBKP enda jago ngerana. Sa ia terbiasa nuriken penggejapen, beluh kerina ngerana. Asal enggo mulai penggejapen nai, ya gedang kurang gedang kerina. Bage ka kap kelebihenna. Dan itu dimulai dari zaman-zaman kesulitan waktu GBKP mulai dimandirikan ndai. Kekelengen Tuhan, 85 tahun GBKP. 1941, tahun enda 2026 berarti enggo 85 tahun. Pertanyaannya, apakah GBKP memang sudah benar-benar mandiri? Apakah kita sebagai GBKP, sebagai jemaat GBKP, tuhu-tuhu enggo mandiri? Tentu e pertanyaan besar. Adi mulih kita lebe ku Heber 5 ayat 12, Heber memberikan masukan yang menarik. Menurut Heber, man perpulungen, maka situhuna ngidah dekahna kam enggo nandai Dibata, levelndu turna enggo level guru, nina. Guru levelndu. Enggo banci ngajar, enggo beluh ngajar aturna. Tapi adi idah perdalanen kegeluhenndu, bage dekahna kam enggo jadi kalak Kristen, kepeken levelndu level masih nakan dakdak, nasi lembek, bukan nasi keras. Ertina, tentu e jadi bahan refleksi man banta kerina, perpulungen Tuhan i japa pe kita, lalah enggo bage dekahna kita sebagai kalak Kristen, lenga kita seh ku bas level nakan keras e. Lenga banci jadi guru, guru ningen e digugu dan ditiru. Bisa dicontoh dalam perdalanen kegeluhenna. Jangan-jangan kita sebagai orang Kristen, kita sebagai gereja, kita sebagai sektor, sebagai runggun, sebagai klasis, jangan-jangan belum sampai di titik itu. Kata enda pe seh ka man kam kerina senina turang kami i Jepang. Apakah kegeluhenndu sedekah enda enggo ncidahken level guru ndai? Bisa digugu dan ditiru, bisa dicontoh. Atau situhuna nakan dakdak denga. Nakan dakdak denga. Lit ka nai istilahna di Medan ah, sporlap nina. Sporing lapar pulang nina. Ia ndauh nge rusur, tapi nakanna pe marananken jenda nari, e kap level dakdak e. E level dakdak denga nge. Ja enggo anakndu ndai ningen, Jepang ningen. Tapi sen wortel nge erbanca ia jaman, e dekam e levelna e level, ya ditang-tang-tang-tang nai biasa nggak bage, tapi ia anakta ndai, ia i Tokyo enggo 7 tahun. Ia bangga orang tua te. Tapi tiap bulan erkata denga, "Brimo," nina ka sora HP-ndu e, masuk sen e dekam, e berarti levelna anak-anak denga. Turunna dekam bagi kami, ya, yakin kami enggo me levelndu nakan keras lah, sebab enggo banci ditiru, yakin kami keberadaanndu di Jepang enggo banci mereken sada stimulus man melala anak-anak permatanta. E kap digugu dan ditiru ndai. Ih, kami pun mungkin bisa ke sana. Mungkin kami pun bisa punya kesempatan. Adi melala kal senina turang kami jah, itiru kami, nina bage. Jadi kalak si erkiniteken, si dewasa secara iman, dia levelnya adalah level guru. Bage nina ndai. Lalu uga maka level e banci seh? Adi mulih kita ku Perbahanen Rasul 17, sidah je uga perpulungen i Berea. Sidah je perpulungen Berea enda adalah orang-orang yang sangat rindu dengan kata Dibata. Dia sangat rindu dengan firman Tuhan. Waktu Paulus Tesalonika, la lit kalak mbegikenca, pelawesna pe, la atena meriah mbegiken kata Dibata e. E maka lawes Paulus ku Berea. I Berea, melala kalak megiken kata Dibata. Ternyata, adi e sibaba ku Heber, kedewasaan itu hanya bisa muncul ketika kita punya kedekatan yang baik dengan Tuhan. Kam bisa menjadi dewasa. I ja pe inganndu daurek, ja pe kam tading banci menjadi dewasa, selama kam mesikel kam lalap megiken Kata Dibata. Mesikel kam rusur megiken Kata Dibata, bagi kita wari endalah. Mesikel kam kekelengen kami, baik si Jepang, baik mungkin perpulungen kami si nonton bas live streaming. Mesikel, tedeh atendu lalap Kata Dibata, bagi ndai ning kami. PJJ itu dibangun dari kerinduan Kata Dibata. Labo lit denga je, ia kai kataken bahan PJJ, lenga bo lit je kurikulum yang baik, tapi perpulungen tetap rindu dengan firman Tuhan. Itu yang dia hidupi setiap hari. Itu yang dia pakai setiap hari. Itu yang dia hidupi setiap hari. Kedewasaan itu muncul ketika kita rembak ras Tuhan. I bas kemajun zaman si genduari tentu tantangan semakin besar. Salah sada e me enggo mulai terkesamping Kata Dibata e rikutken kemajun zaman. Jepang umpamana termasuk salah sada negara yang sangat canggih. Aku kuidah TikTok ah, ula lebe si debana, kamar mandina kin pe Jepang enda hebat kuidah. Melala kuidah pecek-pecekna. Ih. Encelo siangkah ndai kai deba man pecek, e kap maju teknologi. Lit melala pecek-pecekna, langa di Indonesia enda. Ya, gayung ngenca man pecekken, bage kira-kira. Lo melala kal man pecekken, bage. Dengan majunya teknologi, kadang-kadang kita sangat teknologi mindset, bage kira-kira. Jadi, kai-kai pe rumusenna, rujukenna, googling. Apa kata Google? Apa kata Google? Ya, memang Google baik, Google benar kadang-kadang, tapi bas perdalanen kegeluhen, kadang-kadang lenga ka tentu pas, lenga ka tentu tepat. Aku kuidah PJJ-PJJ jenda, melala perpulungenta tiap ngerana, nina Facebook, nina, berarti ia lanai bo mbaca Alkitab, ngenen Facebook lalap. Ih, leh ka nina nini-nini Saitun. Nina TikTok, na kai kam berarti Saitun e pe enggo kar TikTok ka, bage kira-kira. Artina referensita tergeser, tergerus, lanai Alkitab. Padahal kadang-kadang belum tentu tepat begitu. Lenga tentu pas, lenga tentu payau. Sebab labo kerina tersungkun bas Google ah. Bicara ketik pe bas Google ah. Engkai maka ndeharangku merawa ningen? Ia la kueteh nina bage me kira-kira. La ngkai pe tehna ndai kusungkun. Kai bahasa Jepangna selamat hari Minggu tehna. Tapi disungkun. Kai erbanca makan orang ngambek bage. Ia, ikuri jangndu nina bage me kira-kira. Jadi, jadikan Alkitab ikuten. Ketika kamu membiarkan Alkitab menjadi panduan hidup, maka kedewasaan itu akan muncul. Nah, adi mulih ka kita ku Bilangen 14 bahan khotbahta, Bilangen enda dimulai dari situasi i ja Musa menyuruh 12 kalak guna berkat ku Kanaan, guna mengintai tanah Kanaan. Kalak enda enggo berkat, enggo seberangina Laut Mati, lalu ia je sangana rukur. Uga kin kute, uga kin ingan si man tujunte. E maka ipeberkat 12 kalak, termasuk lit je kekelengenta Josua ras Kaleb. E maka 40 wari ia jah, kenca 40 wari mulih. Mulih babana laporen. Si 10, adi sibaca Bilangen 13, nina, "Ie memang sikap ngejah ndai, tapi jelmana megegeh. Lo kita ngasup, la lit gegehta, la kita ngasup," nina. "Labo kita ngasup." E maka, enggo mai enggo mulihken kita ku Mesir, kami sesuatu yang biasa terjadi. Mis menyerah. Banyak orang kan yang mengalami begitu. Aku, ya, pernah ka nge aku ku tetangga Jepang enda ntisik kel nai, Korea. Pernah ka nge nai seh jah, i Korea ntisik. Ai reh nina Nora, "Babalah ikan asin. Labo kari kakndu ntabeh man Korea ndai," nina. Ia, reh ningku man Nora, "Nen saja pe man kalak Korea ntabeh pasti enak. la perlu ikan asin," ningku. E gia tama Nora bas tas, gua-gua kari je atena. Seh Korea, dijamu makanan pertama itu mie. Aku suka mie. Mie kai pe kupan, mie pangsit, mie balap, mie kai pe, mie gomak. Oke. Kam kerina merincuh mie si Jepang e si kukataken e kerina. Jenda me lit mie balap. Oke. Jenda lit. I Korea ndai lit mina warna mbiring. La kutah apakah dari tinta cumi-cumi, tapi kalau kita makan, ipenta jadi mbiring. Kunen kerina jelma si ndarat, mbiringen kerina ipen e. Ih, gawat nge kari adi mulih pe ipen mbiring ateku. La sahun man mi, pan kam ikan teri. Pagina belgangna ka manuk kibul-kibul pake ginseng. Labo tamana sitik alah gia, ya, daun bawangna, kentangna, sirana, gelah bagi sop, lang. Ginseng tok. Manuk ndai pe kibul, mbiar aku tukena pe ntah langa ndai ateku. Ai maka mesenggang, yah, la ka sahun pan manuk ndai, kai pan? Ikan teri. Ai maka aku, adi bagenda lo tertahan Korea enda ateku. Bage me enda si terjadi. Ia, adi bagenda ngkel nge, la tertahan. Mulih lagi amin, mulih lagi amin. Maka, ya, jenari lanai bo kap pernah ku Korea ndai, pe lanai lit si ngajaksa. Sa ikan teri lalap man baban me, la terbaba, bage. Gampang menyerah. Mungkin itu yang terjadi, ya. Mungkin banyak juga kam yang hari ini ada di Jepang, awal-awal, ya, homesick lah, ya, rindu rumah. Jenda mungkin nakanna pulen, tapi bengkauna adi kuidah TikTok, TikTok ah, iya. La bagi kuta enda, la kalimbubu Cipera. La kali je pagit-pagit, bage kira-kira. Lalu mungkin kuidah ka bas TikTok ah, bage melungen. Iya, sisa lit kang kak kuidah piga-piga bage erdahin ia. Bas kebun-kebun kai melungen, la bagi jenda aron. Iya, di jenda aron dekam, dekahen ngadi, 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 ngadi e aron, ningen kang kak rusur pe. Ngadi ia lalap bage. Seh ka jamna teh susu minna ka, iya. Teki-teki la keri, susu melala keri, bage kira-kira. Lalu itu membuat, iya, la tertahan. Mungkin itu juga terjadi, ya. Sehingga kerina bangsa Israel ngatakenca, "Adi bage enggo, ya, ula kita berkat, mulih kita ku Mesir." Padahal kekelengen Tuhan, anugerah terbesar yang didapatkan orang Mesir, orang Israel, kai kin? Kebebasan. Adi ia i Mesir, ia lalap jadi budak. Ia lalap jadi budak. Dia tidak bisa menjadi orang yang merdeka. Ge. Apa perbedaan budak dan perbedaan tuan? Adi budak, ia la banci ngaturken geluhna pe. Jadi ngadi pe atena la banci ngadi. E kap maka reh nina Tuhan bas waktu kisah Kejadin, "Ingetlah, ngadi kam sanga wari Sabat e," karena hanya orang merdeka yang bisa berhenti. Hanya orang yang merdeka yang bisa berhenti. Kalau kam levelndu budak, kam tidak akan pernah bisa berhenti, karena berhentindu itu diatur oleh tuanndu. Maka ketika kita dibuat Tuhan jadi levelta tuan, berarti kita jadi kalak merdeka. Jenda dekam melala denga bage perpulungenta. Wari Minggu pe perpulungen e kerina enggo mejile uisna. Ia babana denga kang pompa e, mompa denga kang ku juma. Kalak gereja rende meriah ia, enda denga kang gayung pompa e. Adi bage levelna level budak. Level tuan, dia tahu kapan waktu bekerja, dia tahu kapan waktunya berhenti, karena orang yang bebas, dia bisa mengatur dirina. Maka masuk kita ku teks enda, nina Kaleb ras Josua, "Ula bage. Tuhan enggo nikapken ingan si sikap, sikap inganna ndai. Labo lit man kebiarenken. Bahkan dibata-dibatana pe adalah enggo taluken, enggo italuken Dibata. Tetap ukur," nina. "Ula mbiar, tetap ukur." Kekelengen Tuhan, GBKP dalam perjalanannya, mulai kin ibengketi, reh zending 1890, banci ka kita njayo, 1941, enda tahun 2026, GBKP tidak pernah lepas dari kesulitan-kesulitan hidup. Tapi dalam perjalanannya, kita ngidah uga Dibata memberkati GBKP, seh wari enda tetap lit menjadi berkat. Bage pe kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Kita tidak pernah lepas dari persoalan hidup. Labo berarti enggo pe Jepang lanai lit persoalan, lit kang. Ja pe lit persoalan. Lit nge lalap persoalan-persoalan geluh. Nai nari bage. Enggo pe Jepang lit kang persoalan. Janari rehna persoalan e banci la Jepang nari, jenda nari ka. Lit rusur WA, enggo gajian nakku nina, e pe persoalan kang bage. Kak, na je rusur bage, banci kang. Hidup tidak pernah lepas dari persoalan. Tapi, adi mulih kita ngidah perdalanen GBKP, bahwa dalam setiap perjalanan GBKP, i ja lalap lit tantangen-tantangen perdalanen gereja, Tuhan tetap nampati GBKP. Tuhan tidak pernah lepas tangan dalam perjalanan GBKP. La terukuri kita dua ngenca nai panditanta, 31 guru agama, 5.000 jemaat si man layanen. Wari enda, ia enggo seh teremna. 500-en enggo pendeta GBKP ndai, bahkan mungkin enggo nandangi 600. Runggun-runggunta pe enggo seh teremna, i ja pe enggo lit, seh ku Jepang pe kita enggo erberita si meriah. Enggo 27 klasis, dan kita tetap mampu menjadi berkat sampai hari ini. Kita tetap mampu menjadi saluran berkat, menjadi wajah Allah i bas kehadiran gereja-gerejata. Jadi, man banta kerina perpulungen Tuhan, khususna kam, teman-teman kami, agi-agi kami, kekelengen kami, si genduari tading i Jepang. Kam pe ntah melala ka nge perbebenndu. Tapi inget, nai nari lit nge perbeben enda. Tapi bagem kekelengen Tuhan. Nai pe lit, genduari pe lit, tapi si nai enggo dung. Kam nai kai perbebenndu? Ih, masuk, kai kin gelarna ndai ngan pelatihen ndai, LP3, kai gelarna ndai, masuk je. Teman enggo lulus, kita lenga ka lulus, dungna lulus, enggo ka beluh, ngataken melehe bahasa Jepang, berkat ku Jepang, enggo ka lit dahin. Yang dulu selesai, persoalanta yang dulu selesai. Kalaupun hari ini kam punya persoalan dalam hidup, percayalah bahwa tetap ukurta perbebenta e pe kari idungi Dibata. Dung sada-sada perbebenta e. La pernah la dung perbebenta e. Si nai pe idungina, maka percaya kita tetap ukurta si genduari ras pagi pe dung kang perbebenta e. Maka man bandu si genduari kebaktin, lit je temanndu kundul ras kataken, dung-dung sada nge teman ningen bage. Ue, dung-dung sada nge. Ue. Labo kal kerina sekali bek dung nina, tapi sada-sada erkedungen ban Dibata. Lalu apa caranya? Gelah e tetap ukurta. Ada dua hal si ikataken Josua ras Kaleb. Si pertama, ola lawan Tuhan. Ola lawan Tuhan. Adi ateta tetap Tuhan nemani langkahta, i ja pe kita ringan, ola lawan Tuhan. Ula dalanken si la ngena ate Tuhan. Aku lit kang kap mbaru denga maba kebaktin. E maka bas rumah ndai, ngerana tuan rumah nina ngandung ka ia. Bagenda enggo dekahna jadi kalak Kristen, enggo ka masuk anggota sektor, enda denga terban man rumah pendeta, nina. Terharulah aku, e maka dung kebaktin, kutimai mulih. Kusungkun, "Gua nge maka enggo ka terban man?" ningku. Reh nina, "Adekndu sintua enggo ka luar negeri erdahin pendeta," nina. "Oh, hebat ka e di luar negeri," ningku. "Ja ia?" "Ah, ia Kamboja," nina. "Kamboja? Kai dahinna?" ningku. "Ia komputer-komputer, operator judi online," nina ka bage. "Ih, ngeri ka e," ningku. "Em ia pendeta. Jadi, adekndu ndai si luar negeri ndai ngirimsa manta wari enda," nina. Berarti sada rumah enda ndai, sen judi online ka nde si belgek kami e kerina ateku. Si sedapna buat mulih aku, buatna amplop. E kak sitik ka bere adekndu ndai si erdahin judi online ndai, Pendeta. Ula nenndu kari buena naka e. La aloken rugi akap, aloken sen judi. Bage ka, maka enggo sulit rusur. Bage. Ola lawan Tuhan. Ola lawan Tuhan. Ja pe kita ringan. Ola lawan Tuhan. Apapun pekerjanndu, apapun jabatanndu, apapun pekerjaan yang diberikan Tuhan man bandu, ola lawan Tuhan. Karena orang yang melawan Tuhan, sebenarnya dia sedang menunggu hukumannya sendiri. Dia sedang menggali kesusahannya sendiri. Dia sedang, ya, diban bahasa Karona, ndarami si nanggelna. Ai maka, ola lawan Tuhan. Adi Jepang pe kam gundari erdahin, dahiken si mehuli, si ngena ate Dibata. La kai pe soal pendahin e, tapi selama itu tidak melawan kehendak Tuhan, kemalemen ate, ketenangen, kedamen, e banci si jadi sikerajangenndu. Jadi dia tidak hanya bicara soal materi, tapi dia juga bicara tentang ketenangan, kedamen geluh, sukacita. Ketika kita ngelawan Tuhan, si e la dahat. Sen e banci dahat, tapi adi lakokenndu si ngelawan Tuhan, ketenangen, kedamen geluh e ndauh bas kita nari. Si peduaken nina ndai Josua ras Kaleb, ola mbiar. Ola mbiar. I bas perdalanen kegeluhenta akan selalu banyak hal yang membuat kita takut. Banyak hal yang menjadikan kita takut. Sada hal si harus isadari, ya itulah wujud ketidaksempurnaan kita. Ketakutan-ketakutenta e mengingatkan kita, memang kita la kin sempurna. E maka bas kelasempurnanta e, kita diikuti dengan berbagai ketakutan. Tapi harus ingat, kita dalam perdalanen kegeluhenta mungkin lit nge kebiaren. Tapi si harus ingat tetap ukur bahwa i bas kerina kebiarenta e, gegeh Tuhan melampaui apa yang kita takutkan. Maka aku lit kang kubaca sada tulisen nina, "Kesulitan hidupmu adalah keistimewaan dirimu." Kalaupun hari ini ada kesulitan si idatken kita, em keistimewanta. Engkai maka la ibereken man kalak? Sebab e kin baginndu sehingga kam menjadi istimewa. Kenapa itu menjadi baginndu? Ya, itulah yang membuat kam istimewa. Contoh, akulah kuban ras Nora. Engkai maka Nora dungna man bangku, lang Nora enda pe lit kang nai teman-temanna. Aku pe lit kang. Engkai maka Nora dungna man bangku, ban aku ngenca ngasup. Nora pe bage ka. Engkai maka Nora dungna aku bere Tuhan man bana, la man si deban ndai, ban aku ngenca ngasup. Kerina kita bage e. Kita lebe si jenda kerina e. Lit kap bage Mamre-Mamre e. WA-na Moria e. Man Moria si jenda kataken e. "Ia mole, aku lenga man," nina bage. Adi kalak min ndai perbulangen enggo balasna, "Ukurken nakanndu," nina bage. Tapi ban kam ngenca ngasup balasndu ka. "Sabar, Papi, 30 menit lagi." Kam, kam ngenca ngasup bage. Kalak la ngasup. Jadi adi e kin perbeben, ola mbiar. Sebab kesulitan hidup bentuk keistimewaan dirindu, sebab gegeh Tuhan lebih besar daripada sekedar ketakutanndu. Maka apapun ketakutenta wari enda, ndai enggo kita ngerana, GBKP enggo itemani Dibata. Waktu njayo, mbiar ngenai orang tuata e ndube, tapi ternyata ban em gegeh Tuhan, kebiaren jadi sada kesaksin wari enda, dari yang tidak ada, GBKP bisa berkembang jadi luar biasa wari enda. Maka kam kerina perpulungen Tuhan i ja pe kam, adi wari enda kam bas kebiaren, ola mbiar, tetap ukur, tetap ukur, ula mbiar. Sebab mungkin perjalanan hidup kita yang sedang ada di titik terbawah e masih episode kedua dalam sinetron kegeluhenta. Masih ada episode berikutna dan endingna enggo sikapken Dibata sikap. Ola mbiar. Me bage. Ula lawan Tuhan, ola mbiar. Lit kang kap bage permata terakhir e. Ia lenga kam pau. E maka ertau-tau ia, "Tuhan, aku pe enggo Kam mulai metua. E maka la padah nguda-ngudasa pe man bangku lo darih. Lit kangkak kuidah jah artis, Tuhan, la ka kuidah sereh-sereh. Agnes Monica enggo 40 umurna. E saja bere bangku, Tuhan, mekuah ate la sereh-sereh," nina ka. Ia akap hulina bage. E maka reh nina Tuhan, "Lang, nakku. Adi e pindaundu la cocok. Erkerja kari kita jambur Milala, goyang kari Agnes Monica, kiamen kari mamandu e kerina," nina, "gawat kari," nina. "E maka ula mbiar, nakku, enggo kusediaken man bandu jodohndu, Agnes Monica beru Purba anak Jalan Katepul," nina bage. "Ia anak Jalan Katepul, nakku," nina. "Agnes Monica nggelarna, ula kam mbiar, sikapen si kubanai," nina. E pagi, nakku, tehndu kin, lit pe je wortelndu sada ayan, lanai man tenahenken kalak Nias, Agnes Monica beru Purba, anak Jalan Katepul saja leboh, enggo banci ncabuti teki-teki, nina bage kira-kira. Jadi jangan takut. Tuhan sudah menyediakan kebaikan-kebaikan dalam episode-episode kegeluhenta. Mungkin yang kam minta itu belum diberi, karena memang itu bagian hidupndu dalam episode-episode kegeluhenndu. Jadi, tetap saja ukur. Mungkin kam sedang ada di bawah, GBKP pernah mengalami titik itu, tapi sampai hari ini harus iamini, GBKP terus dibawa Tuhan semakin baik. Bage kita pe kerina perpulungen Tuhan, ola mbiar, tetap ukur, keleng ate Tuhan la pernah kurang man banta kerina. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan Dibata si perkeleng, si enggo masu-masu kami kerina anak-anakndu. Enggo ibegiken kami katandu, o Tuhan, malem kel ate kami mbegiken kata enda. Bahanlah kata enda nggeluh bas pusuh kami, jadi pengajaren, jadi persinget, semangat man kami, gelah tetap ukur i bas ndalani kegeluhen kami, sebab Tuhan tetap teman kami ndalani kegeluhen. Enda Tuhan toto kami, aloken toto enda, reh kami ku Kam i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina ingan dingen paksa, ninta dage ras-ras belaskenca, aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, seh ka paksana kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas persembahenta, i bas Masmur 100 ayat 2 nina, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Tupung kita nehken persembahenta man Tuhan, sipuji Ia, ras ka kita rende. Mari ertoto kita i bas pertoton syafaat ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si perkeleng, Bapa si nemani ngarak-ngarak perdalanen gerejaNdu GBKP, seh maka enggo ka banci njayau i bas situasi-situasi si erbage-bage kal curakna, GBKP enggo banci terus bertahan jadi alat kesaksin Tuhan guna kemulian gelar Tuhan. E maka Tuhan, tanda ukur kami meriah, ngejapken keleng ateNdu, ngejapken perkuah ateNdu, subuk man gerejaNdu GBKP si enggo njayau, rikut pe man kami pribadi ras keluarga. Enggo ka ipepulung kami, Tuhan, persembahen kami, pasu-pasuNdu persembahen enda, bereken kengasupen kari man gerejaNdu, guna makaiken persembahen enda bagi si ngena ateNdu, dingen pasu-pasuNdu pe, Tuhan, perpulungenNdu si enggo mereken persembahen enda, gelah ia pe kerina lit i bas kemalemen ate i bas ndalani kegeluhen. Ertoto kami, Bapa, nandangi gerejaNdu GBKP Jalan Katepul, si wari enda ikut muat bagin guna pelayanen live streaming, guna melayani kerina perpulungen Tuhan, subuk secara khusus si erdahin i Jepang, ras kerina perpulungenNdu si ikut erkebaktin arah live streaming. Pasu-pasu pelayanen GBKP Jalan Katepul, gelah kerina tetap erdalan alu mehuli, kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas kebaktin wari enda pe, Kam si masu-masu kegeluhenna. Kerina serayan Tuhan si ipake Tuhan melayani i tengah-tengah runggun enda, pandita, pertua, diaken, emeritus kami kerina, pasu-pasu kerina kegeluhenna. Totoken kami kerina kekelengenNdu, anak-anakNdu, si enggo ka iberekenNdu kesempaten guna tading i Jepang, guna erdahin, ndatken kesempaten guna ncukupi kegeluhen i Jepang. Pasu-pasu ia kerina, Tuhan. Tentu la melukah guna banci lawes nadingken kenyamanen kuta, orang tua, keluarga, ras nggeluh sisada i Jepang. Tapi bagem cara Tuhan memelihara anak-anakNdu enda kerina. E maka ertoto kami, Tuhan, ndauh gia kami sirang, keleng ateNdu tetap si masu-masu ia, si mereken lalap rejeki, kesehaten, ras kengasupen, guna njagai diri. Kam si njaga ia, Tuhan, si njayam kegeluhenna kerinana, seh maka min gia ndauh kami sirang, lalap ia ijagai Tuhan. Bereken man bana kerina kengasupen, guna banci ngaturken perduiten alu mehuli, engkelengi buatenna lit, gelah alu bage Bapa tentu ngasup pagi ia merencanaken kai ka langkah-langkah berikutna arah kerina buaten-buaten si lit si enggo ibereken Tuhan man bana. Bereken pe man bana kerina, Tuhan, masa depan si mehuli i bas pendahinna, adi lit je i tingkaten karir, naik karirna, seh maka banci ka ersikapna kegeluhenna. Jadiken pe anak-anakNdu enda mpetetap ukur, guna mereken semangat man agi-agina, senina turangna si genduari i Indonesia, gelah ia pe banci ka jadi saluran berkat, guna mereken pengelayasi ukur, seh maka erboina kari anak-anak kami Permata, si ngidah peluang kesempaten kerja, jadiken kekelengenNdu enda pe saluran berkat Tuhan. Tuhan, pasu-pasuNdu pe kerina keluargana, si mungkin pe megati jadi ketedehen ate, ras e pe jadi salah sada beban, seh maka mon lit ukur mulih. Pasu-pasu kerina, Tuhan, ndauh gia ia sirang ras kerina keluarga, orang tua, senina turangna kerina, pasu-pasu kerina keluarga anak-anak kami si i Jepang, si genduari i jenda kerina, sehat mejuah-juah kerina, orang tuana, keluargana, ndauh gia kami sirang, keleng ate Tuhan si njayam geluh kami, seh maka Tuhan, jumpa ka kami pagi i bas keriahen-keriahen ukur si iban Tuhan nandangi kami. Bapa si perkeleng, pasu-pasuNdu GBKP, gelah banci tetap ipake Tuhan jadi alat kemulian Tuhan. Pake gerejaNdu, pake perpulungenNdu, Bapa. Pasu-pasu pemerentah kami, gelah tetap ibereken Tuhan hikmat kebijaksanaan guna ngukurken kiniulin-kiniulin. Pake pemerentah kami, Tuhan, gelah ietehna mbiar nandangi Kam, ras i bas biarna nandangi Kam, ibanna kebijaken-kebijaken sue ras si ngena ate Dibata. Endam kerina toto kami, endesken kami dage toto persembahen ras diri kami pe ku Kam, sabap reh kami i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kegeluhen kami. Amin. Kekelengen Tuhan, seh paksana kita guna mbelasken perpadanenta man Tuhan. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak guna natang perdalanen gerejana. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemereNdu raduken ras isi jabu, bage pe perpulungenNdu guna natang perdalanen gerejaNdu. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ras ka kita rende. Mari ras kita ertoto, pertoton si enggo iajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras mbelaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si deka-dekana. Amin. Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna mpekena-kena gerejana, janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus. Guna mpegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Bapa kami si ni Surga. I bas paksa enda kebaktin kami enggo erdalan alu mehuli. Ertoto kami, Tuhan, kerna serayanNdu pendeta kami, si enggo nehken kataNdu i bas paksa enda. Kam si ersemulih nandangi pendeta kami. Gelah alu bage, o Bapa, reh ngasupna ia guna erberita kerna kebenaran Kata Tuhan. Pasu-pasu Tuhan kerina keluarga, bage pe anak-anak si enggo ipelimiken Kam i tengah-tengah jabuna. Gelah alu bage, o Tuhan, ia pe reh malemna atena i bas ndalani kegeluhenna. I je nari Tuhan, kerna kerina kami si muat bagin i bas paksa enda, song leader, organis, bage pe Moria si enggo nehken lagu pujin man Tuhan, bage pe tim IT si mperlancar kerna kebaktin kami enda. Tuhan si masu-masu ia kerinana, gelah alu bage, o Tuhan, ia pe reh malemna atena i bas ndalani kegeluhenna. I je nari, o Tuhan, ertoto kami i bas paksa si kentisik nari, sirang mulih kami i bas ingan enda nari, endesken kami kegeluhen kami ku bas tan Tuhan, Kam ka kari si naruhken kami ku jabu kami sekalak-sekalak, dem keriahen ukur. Enda me toto sembah kami, isehken kami man bandu, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Selamat hari Minggu.